Aj, no se jebe. Taj će biti dobar tvoj lijevi za udaranje. Ovaj samo Čuo da sam nauči četanje čekati. konj. Evo vidi ga. Ajde, majko, ovaj vozi. Ovaj desno. Jesu biti jače dobro. Evo biti jače, iću na jače. Samo ovaj isto. Ovo je stariji od njega, koji? Samo ovaj biti biti. Ko ne bi jače dobro? Viš god da dana. Znači će ovaj baš biti lijepo. Ja čitaj tam. Ne, sun stjedan. Ovo nemoj kondi, ne bi ja. Ono potkivalo pa ga ne Pa kretam ja ovo. Dade. Da li sad potkivati? Daj, ovo iz njega bilo pol prije da izve čao, pa ga ruši. Ne smije. Ima ja mas, ja da vidim. Parni izbrane neki jadrani doraz. Aj, ovo je konj sun stjebe. Trikne, oj. Svijetan je jedan od tenka nikad. Neko sada Bog te jebo, pa nisi navuči jebije. A, noga. Aj, ovo je konj krušt jebe. Aj, brat. A, noga. Oho, curi! Curi! Jahaj! Curi! Curi! Oj! Dobro, brate. Umrli udara. Gdje ti je vrle, želju? Nema krasa. Pa moj da sad kaj ja smeti. Pa ja ti sad vidim kaj Kako ja. jaš? Oni su gonili tur, ne? Da. Cijel Garo jedne godine gore kako cijel na kajasima da izvuva. Garo. Nema. Ti ne da, ja. Pa je probaj nakovi, pa ostaje da ja. Nebe, hajde sam pomoć moći. Čekaj. Nebe, nam rekljava. Zvao ga vozi vonjel za zbor. Papi da je sve pomoć. Šta nema kol koji? A gdje su pjani? Kaći? Pitanje znao ovaj Kao čajnici. Rođe je dva lupika. Curi! Bis, jej! Bis, he! Nemoj pušti. To je to. Ono ga, tamo dole. Bis! Aj! Dobro, sa jebije Evo! Jaha! Ajde, ravno jebi voda tu. Jahaj! Jahaj! Ama da jebe, on neće dukati. Touch! Oh! Oj! Da. Šta ima? Da, još svaka im čast. Ma niste.